Tere päevast! Jah, et nagu Friedrich ütles, väiksed muudatused on siin programmis, et ma sain eile õhtul teada sellest võimalusest siin teile ette kanda. Mart ei saanud kahjuks oma puhkust katkestada, mis tal käib ja nii see on. Aga nagu ma oma tudengitele olen rääkinud, siis kui juba sellise ameti oleme me valinud, siis sellest võimalusest kuskil rääkida ei tohi kunagi keelduda, olenemata sellest, mis tüüpi inimene sa siis ka olema juhtud. Nii et jah, aga sellega ma tahan ka öelda seda, et ärge siis pange pahaks, kui mu ettekanne on natukene konarlik ja võib-olla mitte nii sujuv. Aga pealkiri B-riik ja D-riik, ma korra juba kasutasin umbes sellist pealkirja, siis oli see E-riigist B-riiki ja see oli siis, kui oli võimalus meie tippkeskuse nimel pidada ettekanne akadeemias ja mõte oli, et seda tulevad kuulama ka poliitikud ja rääkida siis, mida tippkeskused teevad. Kahjuks poliitikuid ei olnud seal ühtegi, akadeemikud olid, ajakirjanik oli ka. Aga kuna enne mind rääkis just, tutvustas ennast E-lahenduste tippkeskus, siis ma püüdsin seda intrigeerivalt esitada, et see E-riik ja kõik need E-lahendused on väga toredad. Ja ma olen ka väga uhke selle üle, et Eestis nendega hästi on ja kiitus ja komplimendid ja tervitused meie naaberinstituudile siinkohal. Aga kui me tuleme lähemale inimesele, siis sellest E-riigist ei ole eriti palju kasu, sest seda süüa ei saa, terveks ta ei tee, sooja ka ei anna ja nii edasi, et hädasti on ikka vaja seda B-riiki ehk siis bioloogia riiki ja D-riiki ehk taimeriiki ka. Ja sellest B- ja D-riigist rääkides ma panin siia taustaks ühe väga vahva pildi, mis on Toomas Vinton, selle autor, ja see on aastast 1971, ehk siis täpselt 50 aastat tagasi on see tehtud. Ja selle pealkiri on Väikese Liisi ja tema isa jalutuskäik linnalähedasse metsa. Ja see on minu arust väga ilus pilt, võib-olla natuke naivistlik, aga see sobib väga hästi sisse juhatama seda D-riigi olulisust, et see Liisi on siin kena tüdrukutirts, eks ole, siin aasal kollases kleidis ja millegipärast tema isa on siis sellises punases pintsakus ja püüab selle põõsa taha kuidagi varju minna ja võib siit küsida, et miks ta seda siis teeb. Ja see sobib päris hästi sellesse konteksti, et tõesti, et võib-olla sellel isal või siis meil kõigil, mina juhtumisi olen ka 50-aastane, on põhjust mõnevõrra häbeneda, et on natuke probleemi küll sellega, et kuidas siis hoida seda, et selline ilus rohelus jätkuvalt säiliks. Ja seega, kui me mõtleme sellistele suurtele globaalsetele probleemidele, nagu on siis, eks ole, jätkuvalt rahvastiku kasv, kasvav per capita tarbimine, mis ühest küljest on väga tore, mis näitab seda, et igal pool me saame siiski jätkuvalt jõukamaks, aga seda suurem on koormus nendele loodusressurssidele ja kahjuks haritava maa hulk või pindala on vähenenud viimase paarikümne aasta jooksul kõigis maailma jagudes. Ja taimed on loomulikult toiduks, moodustavad põhilise osa meie toidulauast ja on toiduks nendele loomadele, keda me sööme, aga taimed on aina enam ka kasutuses kui biosünteesi platvorm või siis päikese toimel toimiv keemiatehas, millest saab toota erinevaid kemikaale, just kõrge lisandväärtusega kemikaale. Sellest ma räägin hiljem natukene veel. Aga kui nüüd vaadata siis seda, et kust on tulnud progress taimebioloogias ja mis on kujunenud pudelikaelaks, aga ma arvan, et see tegelikult kehtib täpselt samamoodi kõigis teistes bioloogia harudes samamoodi, siis see progress on tulnud muidugi sellest, et lisaks molekulaarbioloogia meetodite kiirele arengule on DNA sekveneerimise hind kukkunud Moori seaduse järgi, eks ole, oma 10 või 100 000 korda. Ja seega ei ole mingi küsimus sekveneerida mingisuguse taimeliigi genoom või huvitava indiviidi genoom, konkreetse taime genoom, see on isegi kättesaadav laborile, ka meie oleme seda teinud, aga sellel genoomi järjestusega ei ole suurt mitte midagi peale hakata, kui me ei suuda seda seostada mingite huvitavate ja oluliste tunnustega, ehk siis fenotüübiga. Ehk siis sellega, millised genoomi järjestuse muutused seal genoomi järjestuses avalduvad selles, et taim saab hakkama mingistes tingimustes paremini. Ja selleks on vaja fenotüpiseerimist ja fenotüpiseerimistehnoloogiaid, mida siis rakendada selleks, et luua seoseid genotüübi ja fenotüübi vahel. Nii et jah, fenotüpiseerimine on siis tööriistakast
ja erinevad lahendused selleks, et siis seda taimede, kuidas mingisugune genoomijärjestus realiseerub mingisuguse fenotüübiga, seda kindlaks teha. Ja sellealane arendustöö on suurepäraselt arenenud Euroopas, et kui me muidu räägime sellisest taimebioloogia, molekulaarbioloogia ja ütleme rakenduste kasutamisest, siis kahjuks Euroopa ei ole siin sugugi mitte esirinnas. Aga nende fenotüpiseerimistehnoloogiate arendamises see nii on. Ja tegu on siis kõikvõimalike nii-öelda robotiseeritud kasvuhoonetega, kus saab taimede toimimist ajas jälgida, luua erinevaid keskkonnatingimusi, rakendada erinevaid tehnoloogiaid, MRI juurte järgimiseks ja nii edasi. Ja see kuni siis erinevate lennumasinate, dirižaablite ja droonideni, mis siis taimede toimimist põllul järgivad välja. Ja selliseid tehnoloogiaid arendame ka meie Eestis. On olemas selline asi nagu riiklik teaduse infrastruktuuri teekaardi projekt taimebioloogia infrastruktuur, mille raames me neid tehnoloogiaid arendame. Lisaks Tartu Ülikoolile ka siis Eesti Maaülikoolis ja TalTechis ja Eesti Taimekasvatuse Instituudis. Ja pöörame siis tähelepanu tehnoloogiatele nii-öelda raku tasemel, taimetasemele, taimede kasvamisele kasvuhoonetes ja kuni siis taimede kasvamiseni kooslustes ja põllul välja. Ja siin järgmisel pildil on toodud selle teekaardi projekti taim eesmärgid, ma neid siin ette lugema ei hakka, pärast on sellest ettekandest video olemas, see saab pausile vajutada ja neid lugeda. Aga ma räägin natukene lähemalt meie laboris arendatavatest tehnoloogiatest ja nende tehnoloogiate arendamine läheb tagasi tegelikult juba 50 aastat Nõukogude aja kosmoseprogrammidesse, kus juhtus siis niimoodi, et teatud Nõukogude Liidu ambitsioonide eesmärgil tegelikult uurida, milline on taimekasvamise kiirus näiteks Ameerika Ühendriikides satelliidide piltide abil, juhtus nii, et teatud hulk või terve hulk füüsikuid hakkas tegelema taimebioloogia probleemidega. Ma mõtlen siin Juhan Ross, Agu Laisk, Heino Moldau ja paljud teised. Ja füüsikud hakkasid arendama tehnoloogiaid, millega on võimalik jälgida siis taimede toimimist erinevates keskkonnatingimustes. Ja meil on olnud rõõm ja õnn neid tehnoloogiaid edasi arendada ja meie eripäraks on siis mitmekambrilised süsteemid laboritingimustes. Ja nüüd mõned aastad tagasi me lõime ka iduettevõtte Plantinvent, mille raames me püüame siis neid tehnoloogiaid turundada globaalsel turul. Ja meil on siis 3 tüüpi instrumente, mida me müüme. Esiteks mitmekambrilised süsteemid taimediagnostika tegemiseks laboritingimustes mudeltaimedele, siis suurematele taimedele ja siis ka instrumendid, millega saab taimede toimimist, fotosünteesi kiirust ja veekasutust jälgida põllutingimustes. Ja seda on ka toetanud Tartu Ülikooli, meil oli arendusgrant just nende põllutingimustes toimivate instrumentide arendamiseks ja üldiselt kurb lugu on siin see, et meie põhiline konkurent Laikor jõudis meist ette ja just see instrument, millele meie leidsime, et on kõvasti turgu, sellega tuli ta välja siis, kui me selle arendusgrandi saanud olime. Aga sellegi poolest tänu nendele arendustele on meil praegu juba 3 projekti käimas, kus me nii-öelda rakenduslikult püüame leida siis odra ja nisu liine, mis keskkonnatingimustes paremini hakkama saaks. Nii. Ja edasi siis, siin oli paar pilti veel, et meil mõned tellimused on meil ka juba olnud Eesti Maaülikoolile ja Helsingi Ülikoolile oleme teinud välitingimustes töötavaid kambreid ja California Ülikoolile ka, nii et natukene midagi juba toimub Plantinvendi all, aga veel sellest oleme siiski kaugel, et sellist jätkusuutlikud ettevõtted ette näidata. Aga see tee on igal juhul olnud huvitav ja väga õpetlik ja ma soovitan teile kõigile. Paari sõnaga teadusest. See on nüüd siis taim. Taim kasvab mullas oma juurtega, vajab selleks päikesevalgust. Kui seda taime lähemalt vaadata, siis see leht näeb välja selline. See on taimel on leherootsus need toitained ja vesi liiguvad ja kui veel lähemalt vaadata, siis lehe pinnal on õhupilud. Ma neist detailsemalt ei räägi, ma arvan, et Hanna räägib neist mõne aja pärast, aga mida ma välja tahan tuua on siis see,
et meil selle 15 aasta jooksul, mis taimsete signaalide uurimisrühm toiminud on, ma arvan, et meil on õnnestunud anda päris märkimisväärne panus sellesse, et mõista neid molekulaarseid mehhanisme, kuidas need õhulehed kinni ja lahti käivad. Ja nüüd oleme me seda ka rakendanud, siis praktilises elus on üks proteiiniginaas HT1, mida me oleme moduleerinud CRISPR-Cas meetodiga tomatitaimedes ja selle tulemusel tomatitaimed vähemalt meie laboritingimustes paistab, et kulutavad 2 korda vähem vett ja saavad põuatingimustes paremini hakkama. See on siis HT1 taim ja see on siis metsiktüüpi taim 3 nädalat, ma arvan, peale seda, kui kastmine lõpetati. Nii et on lootust, et on sellest ka praktilist kasu, mida me teinud oleme. Ja kui juba tomatite peale jutt läks, siis me kõik oleme kogenud seda, milliseks muutuvad tomatid talvel. Ei maitse need kellegile. Ja see on nüüd ühest sellisest populaarteaduslikust artiklist väljavõte, et lootust on, et nendele talvistele tomatitele suudetakse maitse tagasi anda. Selle taga on muidugi ulatuslik ja väga pikk teadusarendustöö, molekulaarbioloogia, masspektromeetria, geneetika ja nii edasi, mille eesmärgiga siis on tehtud kindlaks, millised mutatsioonid me oleme siis kaotanud selle aretustegevuse käigus, et saada siis see talvel kiiresti kasvav tomat, aga millel enam maitset ei ole. Ja sellele ollakse, ma arvan, kaunis lähedal, et meil on taas talvistes tomatites kah maitset rohkem. Aga iseasi küsimus on nüüd siis see, et kas me neid ka poest osta saame. Sest kui me räägime genoomide editeerimise ja geneetilise modifitseerimise teel saadud taimede kasutamisest erinevates maailmajagudes, siis nagu te näete, siis Euroopa on siin kaardil selgelt punane, mis tähendab seda, et isegi editeeritud genoomiga taimed klassifitseeruvad GMO alla, kuigi see ei ole mitte mingit võimalust teha kindlaks, mil moel need mutatsioonid on sisse viidud. Aga nagu te näete siis, või märkate võib-olla siis UK, Inglismaa, kes just Euroopa Liidust väljus, on juba teist värvi. Ja ma loodan, et see on ka lisaks üheks katalüsaatoriks, et see olukord siin Euroopa Liidus muutub ja mõne aja pärast saame meie teaduse saavutustest ka reaalses elus rohkem kasu. Ja kellel huvi on selle temaatika vastu, siis hiljuti The New York Timesis ilmus väga vahva lugu, mille iva on siis see, et meil on tegelikult aeg õppida armastama GMO-sid ja päriselt ka, sest nad on väga mõistlikud ja väga, väga rohelised, jätkusuutlikud ja nii edasi. Nii, ja viimases osas paari slaidiga ma räägin sellest, et inglise keeles saab teha toreda kalambuuri, et plant is a plant, mis tähendab seda, et taim on ka tehas. Ja räägin sellest, et taimed tõesti on väga kenasti rakendatavad kui biosünteesi platvormid erinevate kemikaalide tootmiseks. Ja ma toon siin mõned pildid, ma arvan, üks edukamaid ettevõtteid selles valdkonnas on Medicago, mis on algselt Kanada, aga minu arust on ta juba rahvusvaheline kompanii, mis siis kasutab seda, et transientselt ekspresseerib teatud valke tubakataimedes ja eraldab siis vastavaid, mis iganes seal siis ekspresseerida tahetakse. Siiani toimetasid nad palju sellel teemal, et tootsid gripivaktsiine, sest see protsess on väga kiire ja hea, aga neil on ka COVID-vaktsiin minu arust päris lõppfaasis, nii et pääseb varsti turule. Ja oluline on siin see, et tegelikult täpselt sama tehnoloogiat rakendame meie igapäevaselt Tehnoloogia Instituudis ka ja mõned aastad tagasi või tegelikult vähem, isegi 1,5 aastat tagasi oli meil projekt koostöös Icosageniga, kus me püüdsime kah terapeutilisi valke taimedes ekspresseerida ja tegelikult töötas see kaunis hästi, aga tol hetkel ei jätkunud lihtsalt inimressurssi ja ei olnud ka rahalisi vahendeid, et seda nagu edasi teha, aga ma arvan, et selle juurde me pöördume veel tagasi. Ja lõpetuseks siis taimsest lihast, The Impossible Foods Company. No neid ettevõtteid, kes taimset liha on tootma hakanud, on veel teisigi, aga ma arvan, see The Impossible Foods on vast kõige kaugemale jõudnud Ameerikas. Ma 1,5 aastat vahetult enne COVID-it Ameerikas konverentsil olles juhtusin kohtuma selle ettevõtte CEO-ga, kes ka ettekande pidas. Ja sellepärast ma seda tean natukene lähemalt. Ja just samal ajal tuli turule ka muide see Burger Kingis see taimne liha ja ma käisin muidugi ostsin seda, maitses suurepäraselt.
Aga mida ma siin välja tahan tuua, on see, et see on taimne liha, aga selleks, et selleni jõuda, kulus neil vähemalt 10 aastat, et teha kindlaks, millised lihakomponendid on siis need, mis tekitavad tegelikult selle efekti, et meil on selline tunne, et meil nagu maitseb, et me sööme nagu liha, et see on hea. Ja üheks oluliseks komponendiks, mis selgus, oli heem, hemoglobiini heem, mis siis mitte heem ise, aga küpsetamisel heem reageerib siis aminohapetega, suhkrutega ja see tekitab nagu selle buketi nagu kõige rohkem. Nii et see oli see nende tulemus ja ütleme seda heemi toodavad nad siis, ma ei mäletagi, ühe taime juurest eraldatud leeghemoglobiinis ja ülejäänud komponendid ka, mida ma kõik ei teagi, aga igal juhul töötab hästi ja oluline on siin see, et selleks, et selleni jõuda, oli jällegi vaja 10 või rohkem aastat tõsist molekulaarbioloogiat ja teadust. Nii et sellised ettevõtted ei teki tühjast kohast. Ja see on mu viimane slaid. Ja ma tahan siin siis rõhutada seda, et algselt on see slaid pärineb siis ühest artiklist, kus siis pööratakse tähelepanu sellele, et nii-öelda GDP-põhine kasvumudel tuleks nagu selja taha jätta, et see ei ole võib-olla kõige jätkusuutlikum, kui me tahame sellist elu edasi elada nagu nii-öelda kuhu see tee viib. Aga mina tahan selleks kontekstiks tuua selle, et kui me räägime nii-öelda siis jätkusuutlikust arengust, siis geneetiliselt modifitseeritud ja editeeritud taimed ja sünteetiline bioloogia on kindlasti see, mis selleni oluliselt rohkem viib kui nii-öelda see traditsiooniline põllumajandus või see, mida meil praegu mahepõllumajanduseks nimetatakse, andke mulle andeks, milles on palju rumalusi sees. Aga sellega ma lõpetan ja jätan siia üles siis slaidi meie rõõmsameelsest ja töökast kollektiivist. Ja siin on ka siis ära toodud mõned organisatsioonid, kes meid rahastanud on ja eriti hea meil on, et Maaeluministeeriumi abiga on mitmed sihukese rakendusliku suunitusega grandid meil ka õnnestunud käivitada viimastel aastatel. Aga aitäh! Aitüma! Kas kellelgi on küsimusi saalist? Hannes, oskad sa kommenteerida seda aspekti, et kui muidu toodetakse igasuguse asju keemiatööstuses, siis nagu hädaks on igasugused kõrvalproduktid ja muu siukene. Et kuidas nüüd taimetehases nende ebasobilike kõrvalproduktide tekkimisega lood on? Jah, see on kindlasti oluline küsimus, kui seda nagu tööstuslikus skaalas tegema hakata. See Medicago on selle ilmselgelt lahendanud. Aga näiteks kui viiruste puhul rääkida, siis taimeviirused näiteks minu teada ei ole taimeviirused, mis oleksid võimelised meilt nakatama. Nii et selles mõttes on nagu üks probleem automaatselt lahendatud. Aga kui tööstuslikust protsessist rääkida, siis selle optimeerimine ja puhtaks tegemine on loomulikult väljakutse omaette. On kellelgi veel küsimusi? Kui ei ole, siis suur tänu. Aitäh! Ära veel ära jookse. Aitäh!